Pejumpa nola kita berngin en, partua nami, ibagasen merkinijuah, dekket kuharap ma partua nami idike pe merbekkas bagendari, kaka anggi bak pamili nami, kuharap kita pasti merkinijuah. Berngin en pejumpa nola kita ibagasen kelleng ate ni Debata, kerna bagi mo belgah kelleng ate ni Debata mendahiken kita. Iasa lot deng waktunta pejumpa ibagasen berngin en, imo nalako belajar kata ni Debata, imo nalako mengerimang-rimangi kata ni Debata. Jadi, partua nami, kaka anggi, bak dengan sibeltek nami idike pe kita merbekkas, kita mendokken lias ate, kerna lot deng kesempaten ibere Tuhan, boi kita pejumpa berngin en deng tong, imo nalako rebbak-rebbakken belajar kata ni Debata. Ya, makana idokken kami ma mendokken lias ate isen nai mendahi pamili nami, partua nami, marang pe dengan sibeltek nami, kerna lot ma ibere ke kesempaten waktu deng, kita boi kundul marang pe rebbak-rebbakken memegeken kata ni Debata en. Jadi sebelum kita memegeken marang pe belajar rebbak-rebbakken kata ni Debata en, mersodip mo kita perjolo. Ipoji kami, isembah kami, ngo ko Debata Bapa nami, imo Tuhan Jesus si mengkekelengi kami. Kerna bagi mo belgahna kelleng dekket maseh atemu mendahi kami. Roh ko Tuhan i sorga nai, susur ko mi pertibi en, bahken tubuh ko i kandang pinakan. Imo nalako menyelamatken jelma marang pe kami kalak perdosa en. En mo tujuan Natal sebenarna. Bulan-bulan en Tuhan, kami marang pe jelma karina i pertibi en enggo sibuk, sibuk nalako mernatal, sibuk nalako merayaken pertubuhmi, tapi sipata oda ngo pas Tuhan. Kesibuken nami i gabe oda ngo ipikirken kami kade tujuanmu roh mi pertibi en. Si ipikirken kami pesta-pesta, bakune ukur nami i ilakuken kami, bakune pertibi en imo iekuti kami. Tapi oda ngo tuhu ibettoh kami kade sebenarna makna Natal i. Makna Natal i sebenarna, ko roh i sorga nai, tempatmu si mulia i nai, roh ko mi pertibi en, tubuh ko i kandang pinakan, soh mo hinana Tuhan. Asa itandai kami ko, asa jan dekket tujuanmu Tuhan Natal i, asa roh ko menghapus dosa manusia ndai. Tuhan Yesus, en mo berngin en si naing ipelajari kami kade sebenarna arti Natal i sesungguhna molo i Alkitab. Lias ate Tuhan, ajari mo kami, asa ntusi kami kade naing dokkenenkenmu bai nami gennep be. Kerna molo oda iajari ko kami Tuhan, oda ngo iantusi kami kade arti Natal i sebenarna. Dekket kuharap kami, ko mo menjadi guru nami nalako mengajari kami. Asa idike pe partua nami gennep, kaka anggi bak dengan sibeltek nami, na rebbak-rebbakken kami memegeken katamu si mbadia en. Asa ko mo membukaken pusuh peraten nami, asa ntusi kami Tuhan, kade sinidokkenkenmu bai nami. En mo sodip pengidoen nami dempak ko, ibagas gelarmu kami mersodip. Amin. Partua nami, kaka anggi, berngin en boi nola kita belajar perkataan Tuhan marang pe firman Tuhan, imo kubuat ndai i Matius 18, maaf, Matius 1 ayat 18 soh mi 25. Jadi, en enggo bulan 11, bulan 11 pertengahan. Jadi, biasana bulan 11, bulan 12, karina jelma i pertiwi en, marang pe idokken ia kalak Kristen, sibuk enggo bagendari. Ya. Sibuk nalako merkade, ya. Mernatal, merayaken Natal nina, merayaken perkitubuh Tuhan Jesus nina. Tapi siidah, tapi kadang kita si kuidah bagendari, ya. Siidah ma mo memang bagendari perayaan Natal marang pe Natal nina, kade ilakuken jelma, ya. Kade silakuken, ya. Biasana ilakuken jelma i enggo mulai main gaba-gaba. Gaba-gaba i sapo, gaba-gaba i gereja. Enggo mulai man pohon Natal, pernak-pernik Natal, makana ipajak-pajak marang pe ionan. Enggo mbue pernak-pernik Natal. Baru kade deng pikirken jelma? Baju baru. Iya. Sepatu baru. Baru seragam-seragam. Seragam kur, sibuk jelma karina nalako memikirken i. En mo bagi jelma i dunia en arti Natal. Tapi siidah i Alkitab en, ya, en ngo tujuan Tuhan. Makana partua nami, kaka anggi, bak dengan sibeltek nami, belajar kita nan. Ya. En ngo tujuan Tuhan sebenarna roh i sorga nai. En ngo tujuan Tuhan mernatal. Jadi, Natal oda ne ngo lot damai marang pe penyertaan Tuhan. Kuidah Natal bagendari en, ya, enggo pusing jadina. Ya. Bakune asa kudokken pusing, ya. Enggo sibuk kita, enggo pening kita mikirken karina. Contohna baju baru, ya. Sepatu baru. Kade deng gelarna, seragam-seragam kor. Piga dukakta, piga kita i sapo, ya. Harus kuidah itokor bajuna gabe enggo pusing. Ya. Tapi isen oda ngo i sesungguhna arti Natal. Boi kita nan belajar, partua nami, siidah nan isen kade tujuan Tuhan Yesus sebenarna Natal i. Kubacaken mo lebbe. Matius, molo lot Alkitabta, partua nami, kaka anggi, boi sibuka ndai, imo Injil Matius ayat 1, Matius 1 ayat 18 soh mi 25. Bagen mo nina. Bagen ngo tersenget perkitubuh Jesus Kristus. Ukum inangna si Maria, imo ranto si Josep. Tapi sinderrang madeng jejap kalak idi, merkite kuasa Tendi ni Debata, mberat-mberat rumah mo si Maria. Ayat 19. Ukum si Josep rantona i, sada kalak mengulaken bennar ngo. Jadi naing isangsangi mo rantona si Maria i, janah ulang pella ibettoh deba, asa ulang mela si Maria idi i jelma nterrem. Ayat 20. Tikan bagidi, perukuren si Josep, datang mo nipina, ibas nipina idi, iidah mo sada kalak malaikat mendokken tabasa, "Ale Josep, pineppar si Daud, ulang kono mbiar jejap dekket si Maria, Kerna ukum anak sinidagingna idi, bai Tendi Debata nai ngo idi. Ayat 21. Menubuhken sada anak mo ia, janah Jesus mo baing gerarna. Kerna naing ipeluah mo bangsana i bas dosa-dosana nai. Ayat 22. Masa pe karinana idi, asa saut ngo sinidokken Tuhan merkite nabina bagen. Mberat-mberat rumah mo sada simerbaju janah menubuhken sada dukak daholi, ibaing mo gerarna Imanuel. Lapatenna, Imanuel, kata Heber imo denganta Debata. Terenget kessa si Josep ue i mo sinidokken malaikat i tabasa, jejap mo ia dekket si Maria. Tapi sidekkah si Maria madeng menubuhken anak i, oda campur si Josep dekket si Maria. Janah tubuh kessa anak idi, ibaing si Josep mo gerarna Jesus. Ya. En mo partua nami kata ni Debata, sinaing mahan pelajarenta marang pe simaing mahan rimang-rimangenta. Isen judulna ndai Perkitubuh Tuhan Jesus. Jadi, bagen ngo tersenget perkitubuh Tuhan Jesus nina. Ukum inangna si Maria, imo ranto si Josep. Tapi sinderrang madeng jejap kalak idi, merkite kuasa Tendi Debata, mberat-mberat mo si Maria. Molo i bahasa Indonesia, kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yesus, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus, sebab mereka hidup sebagai suami istri. Ya. Idokken semadeng Maria dekket Yusuf menikah marang pe terjadi perkawinen, enggo mengandung Maria. Ya. En mo iceritaken i Alkitab. Enggo mengandung si Maria. Terus, anak si Maria en, ya, kade idokken anak dari Roh Kudus, anak Tendi Perbadia. Ya. Semadeng kalak en ipasu-pasu menjadi suami istri, Maria dekket Yusuf, Maria enggo mengandung. Ya. Mengandung, kade nina ndai isen, anak Tendi Perbadia. Ayat 19. Ukum si Josep, rantona i sada kalak mengulaken bennar ngo. Ya. Isen iceritaken si Josep kalak mengulaken si bennar ngo. Ya. Si Josep en kalak saleh. Ya. Kalak bennar. Jadi naing isangsangi mo rantona si Maria, janah ulang pella ibettoh deba, asa ulang mela si Maria idi i jelma nterrem. Ya. Si Josep en enggo mertunangen ket si Maria. Tapi madeng kalak i jejap marang pe madeng ipasu-pasu. Tapi si Maria enggo mengandung. Makana isen idokken si Josep sip-sip naing menerangken si Maria. Iya. Asa bakune ndai nina, asa ulang mela ia i jelma nterrem. Iya. Karena secara manusia, iya, si Josep pastilah ipikiri kasa bagidi, iya. Tapi kade ndai nina, i bas pusuhna ia sip-sip naing sirang dekket si Maria. Terus si Maria pe sip-sip ia, oda berani ia memagahken bai tunangenna bai Yusuf. Tapi isen siidah, pasti si Maria mersodip marang pe mertangiang. Kerna ia oda sanggup menceritaken bai tunangenna si Yusuf. Pasti mo ipido Tuhan, bai Tuhan nai. Ya. Asa Tuhan mo nan kijelasken be si Yusuf tunangenna. Ya. I kuakap pengidoen si Maria. Jadi, Yusuf ndai kalak si bennar, ya. Ia sip-sip naing menirangken si Maria. Kerna si Maria enggo mangandung sebelum kalak en ipasu-pasu marang pe merumah tangga. Tapi asa kade nde sip-sip ia, kerna ia saleh asa ulang kipemela si Maria i jelma nterrem. Ya. Tikan bagidi perukurenna, ayat 20. Tikan bagidi perukurenna, perukuren si Josep, roh mo nina malekat i bas nipina, iidah mo sada malekat i bas nipina mendokken ia. Tabasa, ale Josep pineppar si Daud, ulang kono mbiar jejap dekket si Maria, kerna ukum anak sinidagingna idi bai Tenri Perbadia nai ngo. Ya. En mo malekat roh menjumpai si Josep. Waktu pikirenna sip-sip naing menirangken si Maria, roh mo, ya, malaikat menjumpai ia, kade idokken, "Hai Jusup, ulang kono mbiar memuat si Maria menjadi istrimu, marang pe menjadi sinisapomu. Kerna anak sinidagingna idi, anak Tendi Perbadia ngo idi." Ya. En mo idokken malaikat marang pe suruh-suruhen Tuhan menjumpai Yusuf. Ya. Bai Tendi Debata nai ngo idi. Ya. Bai Tendi Debata nai ngo idi sinikandung si Maria i. En mo idokken malaikat be si Yusuf. Terus ayat 21, kade nina nola, "Menubuhken sada anak mo ia, janah Jesus mo bai nggerarna, kerna naing ipeluah mo bangsana i bas dosa-dosana ndai." Ya. Molo bahasa Indonesia 21, ya, lebih jelas kuakap. Idokken isen, "Ia akan melahirkan anak laki-laki, dan engkau akan menamakan dia Yesus, karena Dialah yang akan menyelamatkan umat dari dosa mereka." Ya. En mo idokken Tuhan marang pe idokken suruh-suruhen Tuhan malaikat, "Ia akan mengandung seorang anak laki-laki, dan berilah namanya Yesus, karena Dialah yang akan menyelamatkan umat dari dosa mereka." Ya. En mo siidah partua nami kata ni Debata. En mo bahwa Ia mo Allah i, ise nde gelarna? Tuhan Jesus. Molo kita partua nami marang pe kami sebagai kaum ibu, ya. Aku tellu si kedek-kedekku kutubuhken, ya. Nda pernah kubettoh kade jenis kelaminna, oda pernah kubettoh, madeng kubettoh kade pekerjonna, ya. Dan oda kubettoh ise madeng lot gelarna, madeng ngo i rahim, ya. En pe ndai, madeng ngo lot Tendi Perbadia ndai i rahim Maria. Madeng lot, menter ngo kirana malaikat, kade nina ndai, "Hai Maria, engkau akan mengandung seorang anak laki-laki dan berilah namanya Yesus." Jadi, molo kita jelma biasa, molo madeng ngo lot sellet i dagingta sada kalak anak, oda sibettoh kade kelaminna, oda sibettoh kade pekerjonna, oda deng ngo lot gelarna, tapi en langsung malaikat memaing gelarna. Madeng pe sellet i beltek si Maria. Maka en mo sada menandaken siidah isen bahwa Yesus en mo Allah. Kasi Idokken langsung gelarna madeng pe ia sellet i beltek Maria. Idokken langsung kelaminna, ya, anak laki-laki nina. Idokken langsung pekerjonna, kade idokken, menyelamatkan umat dari dosa. Madeng pe sellet ia i beltek Maria, enggo langsung ibagahken gelarna, kelaminna, pekerjonna. Kerna kade, madeng ngo sellet i beltek Maria ia, tapi enggo langsung idokken malaikat, "Engkau akan mengandung seorang anak laki-laki dan berilah nama Yesus." Pekerjonna kade ndai? Kerna ia mo menyelamatkan umat dari dosa. Ya. En mo tujuan Tuhan Yesus, tujuan Allah susur i sorga nai, menyelamatkan umat dari dosa. Jadi kade ngo arti Natal i, partua nami? Menyelamatkan umat dari dosa. Kipeluah kita i dosa nai. Artina, ipeluah nina, kipeluah. Berarti kita selama nen i kungkungen dosa i, oda boi meluah, nda boi lepas. Tapi roh i sorga nai Tuhan Yesus, ya, kipeluah jelma i dosa nai. En ma ndai idokken malaikat. Tugasna, dekket en mo tujuanna roh i sorga nai. Jadi, en ngo ndai tujuanna. Kipeluah jelma i dosa nai. Oda ngo tujuanna i sorga nai roh asa kita jadi pening. Ya. Lot deng idokken sen, bain mo gelarna Immanuel. Tuhan menyertai kita. Jadi, en oda. Enggo sibahan sendiri arti Natal i bagendari en. Ya. Enggo pusing, oda ne ngo damai. Nda ne ngo bage isertai. Kalak si isertai Tuhan, pasti damai nggeluhna. Isen ndai Immanuel nina, Tuhan menyertai. Bakune menyertai, enggo pusing. Ya. Padahal isen ndai tujuan Tuhan i sorga nai roh, tujuan Tuhan Yesus, ndai idokken menyelamatkan umat dari dosa. Kipeluah jelma i dosa nai, kerna enggo, ya, enggo lekket, enggo ikungkung. En ngo sebenarna arti Natal, partua nami. Kaka anggi bak pamili nami idokken Alkitab. Ya. Jesus roh i sorga nai tujuannya mo kipaluah jelma i dosa nai. Dekket menyertai, Immanuel nina ndai. Kalak si isertai Tuhan pasti nggeluhna sukacita marang pe damai. Enda ne lot kedamaian. Apalagi orang tua udah pusing. Lima dukakna harus lima bajuna baru, lima sepatuna baru, kue-kue deng nan man buaten kue Natal. Baju seragam deng, gaba-gaba deng. Karina dekket uang-uang Natal. Ipunguti uang-uang Natal, enggo pusing. Oda ne lot damai. Enggo salah tujuan sibain, tujuan Tuhan Yesus ndai. Sebenarna oda ngo i tujuan Tuhan Yesus. Tujuanna ndai sen menyelamatken, kipeluah jelma i bas dosana nai. Jadi siukuri mo, partua nami. Kaka anggi bak dedahen nami, pamili nami, ya. Bakune ngo sebenarna arti Natal i bangku, ya. Boi sirenungken en. Terus ayat 22, kade nola nina? Maseh pe karina idi asa saut ngo sinidokken Tuhan merkite nabina bagen. Ya. Maseh pe. Ya. Kade nde nina? Maseh pe karina idi asa saut ngo idokken Tuhan merkite nabina bagen. Mberat-mberat mo rumah mo sada si merbaju janah menubuhken sada dukak daholi. Bainna mo gerarna Immanuel, ya. Jadi en enggo Kade nde nina, molo bahasa Indonesia, enggo igenapi Tuhan, ya, igenapi i Perjanjian Lama i Jesaya. Lot mo sada daberru nina menubuhken sada anak daholi. Ya. Dekket ibain mo gelarna Jesus, kerna ia mo nan kipeluah jelma i bas dosa nai. Ya, perjanjian si ndekkah marang pe Perjanjian Lama enggo iboa-boaken kin i, bagendari mo enggo igenapi i Perjanjian Baru, imo i Matius en. Jadi, kade si enggo i Perjanjian Lama iboa-boaken enggo igenapi. Iya, igenapi isen. Kerna Perjanjian Lama enggo idokken i bas Nabi Jesaya enggo idokken kin bagen, menubuhken mo nan sada kalak anak si merbaju, ya. Molo i Jesaya idokken, dekket anak daholi, nah, ibain mo gelarna Immanuel, ya. Tuhan menyertai kita. Jadi, enggo kessa ayat sibaca nola ayat 23, ya. Mberat-mberat mo rumah mo sada si merbaju janah menubuhken sada dukak daholi. Ibain mo gerarna Immanuel. Lapatenna Immanuel kata Heber imo denganta Debata. Ya. Molo bahasa Indonesia, sesungguhnya anak dara itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamainya Immanuel. Ayat 24, kade nola nina isen partua nami? Terenget kessa si Josep, iuei mo sinidokken malaikat i tabasa, jejap mo ia dekket si Maria, ya. En mo kata Debata be si Josep, ya. En mo lot ma kata Debata be si Maria. Molo be si Maria kade kata Debata? Hai Maria, engkau akan mengandung seorang anak laki-laki. Ya. Baru be si Josep kade kata Debata? Josep, ulang ko mbiar membuat Maria menjadi istrimu. Ya. Kerna kade, kerna sini roh, sini sellet dagingna i, ya. Anak Tendi Perbadia ngo idi. Jadi, ilakuken si Maria, ya, ilakuken si Josep, ue. En mo arti Natal. Ya. Ndai, roh Tuhan Jesus mi bumi pertibi en lako kade? Menyelamatken umat dari dosa. Menyelamatken aku i bas dosa nai. Ya. Kade nandai? Immanuel, Tuhan menyertai kita. Jadi enggo sibege berngin en tujuan Tuhan Jesus susur i sorga nai. Ya, imo arti Natal, lako menyelamatken umat i bas dosa nai. Molo Johanes 1, maaf, Johanes 3 ayat 16 bagen nina, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, ya, sehingga Ia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Molo bahasa Pakpak, kade nina, bagen mo ngkelleng ate ni Debata mengidah dunia en. Iberena ngo Anakna si sada-sada i, asa ulang gabe mago jelma si percaya bai Anak idi, tapi asa dapet kenggeluhen so amman so mendah. Iya. Kerna bagen mo kellengna ate Debata mengidah dunia en. Ibereken ngo Anakna si sada-sada i, asa setiap tok kalak percaya bana mendapatken kenggeluhen so amman so mendah. Kerna bagen mo kelleng ate ni Debata. Kerna kellengna ngo ate ni Debata, asa susur ia i sorga nai, partua nami. Iya. Asa kade ndai? Asa kalak si tok bana bai Tuhan Jesus en, kade nina, mendapetken kenggeluhen so amon so mendah. En mo tujuan Tuhan Jesus roh i sorga nai. Jadi, molo Maria ndai, kade idokken Tuhan, ibegeken dekket ilakuken. Yusup pe bagi, kade idokken Tuhan ndai, ibegeken, ilakuken. Oda jadi isirangken si Maria. Gabe tong ngo ibuat si Maria gabe istrina kerna lot ndai perkataan Tuhan, firman Tuhan bana. Ulang ko mbiar Yusup memuat si Maria gabe resapomu, kerna daging sinisellet ni daging nai, anak Tendi Perbadia ngo idi. Ya. Jadi, tuhu kade sinidokken malaikat be Jusup ilakuken. Kade sinidokken be Maria ilakuken. Berngin en, enggo sibege tujuan Tuhan Jesus turun i sorga nai, tubuh ia i kandang pinakan. Ya. Kade ndai isen? Menyelamatkan umat dari dosa. Hai Maria, engkau akan mengandung seorang anak laki-laki dan berilah nama Yesus, karena Dialah yang akan menyelamatkan umat dari dosa. Tujuan Tuhan Yesus roh i sorga nai. Ya, tujuan Natal menyelamatkan umat dari dosa. Jadi partua nami, kaka anggi, bak dengan sibeltek nami, mella enggo sibege berngin en tujuan Tuhan Yesus, tujuan Natal, menyelamatkan umat dari dosa. Enggo sibege en, enggo sibagahken dosanta, enggo roh kita mendahi ia magahken dosanta, enggo silakuken kade nidokken katana berngin en. Molo Maria ndai ilakuken kade idokken Debata. Molo Yusup ilakuken kade idokken Debata. Molo Hawa, Adam dekket Hawa, nda ibegeken kade idokken Debata. Maka kade upah kalak idi? Ya, kematen. Ulang pangan buah sini Taman Eden en. Karina boi ipan kene sini Taman Eden en, selain buah sisada en. Tapi ilakuken Adam dekket Hawa? Oda. Ya. Oda ilakuken kalak i, oda ibegeken kalak i, oda patuh kalak i mi Debata. Mi kata Debata, molo si Yusup dekket si Maria, ya, patuh ia kade idokken Debata, ibegeken, irenungken, ilakuken. En mo Maria dekket Jusup. Jadi molo kita bakune ngo partua nami? Sibegeken ngo berngin en kata Debata, Tuhan Jesus roh i sorga nai, imo ne lako kipaluah jelma i dosa nai. Ya. Molo sibegeken, silakuken, roh kita asa iangkut dosanta ndai. Roh kita be bana, percaya kita be Tuhan Jesus en ndai. Ia kessa boi mengangkut dosanta ndai. Ia kessa boi kipaluah kita i bas dosa nai. En mo sesungguhna arti Natal. Ya. Jadi, molo aku pribadi, ya, enggo kulakuken en, enggo. Ya. Ntah ne aku sibuk bagendari en main gaba-gaba, ya. Ntah ne aku sibuk, kune gelarna, baju baru, en i en, tapi perkataan Tuhan en mo si kupikirken. Ya. Molo arnia ue pas ngi. Molo oda merbaju baru, oda Natal kuakap. Tapi bagendari enggo kessa kubettoh kade idokken Tuhan en. Roh ia lako menyelamatken jelma i bas dosa nai ngo. Kipaluah jelma i bas dosa nai ngo. Roh ia, Immanuel, Tuhan menyertai ngo. Berubah prinsip nggeluhku. Jadi, dukak pe i sapo, oda ne pernah ipido baju baru. Ya, jadi aku oda pusing. Ya. Tapi arti Natal enggo kubettoh sesungguhna. Tuhan roh nalako kipeluah aku bas dosa nai. Jadi partua nami, molo enggo sibege kata ni Debata berngin en, ya, sirenungken mo bage si Maria dekket si Yusup, sibegeken mo dekket silakuken. Ya. Jadi en mo kata ni Debata, partua nami kaka Anggi, berngin en si boi sibege i Alkitab nai, ya. Tujuan Natal ndai sesungguhna, tujuan Tuhan Yesus, ya, menyelamatken marang pe kipeluah jelma i dosa nai. Immanuel, Tuhan menyertai kita. En mo sesungguhna arti Natal, ya. Lias ate, ya. Mersodip kita. Kusembah kami ko Debata Bapa nami, si enggo mengkekelengi kami. Kerna bagi mo kellengna atemu midah kami, Tuhan Jesus. Imo asa idokken kono i Johanes 3 ayat 16 i. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Sikalak tok bamu Tuhan Yesus, oda binasa, tapi mendapat kenggeluhen so amman so mendah. En mo idokken ko i Alkitab. Bagi ma Tuhan berngin en, enggo ibettoh kami, ko susur i sorga nai, tubuh i kandang domba, ipake ko sellet i kandungen Maria. Asa kade tujuanmu, asa roh ko kipaluah kami i bas dosa nai. En mo sebenarna arti Natal. Tapi bagendari Tuhan, kami jelma si perdosa en, enggo mo lari oda ne bagi arti Natal ibaen kami, tapi arti Natal ibaen kami menurut pikiren nami, oda menurut Alkitab. Kade iakap kami benar, imo ilakuken kami. Dos kami dekket Adam dan Hawa, Tuhan. Kade menurut kami benar, oda menurut Tuhan, imo ilakuken kami, makana upahna kematen. Tapi Tuhan, berngin en, enggo iterangi ko pusuh peraten nami, kade sesungguhna arti Natal, kade tujuanmu roh mi pertibi en, imo kipeluah kami bas dosa nami nai. Tuhan, en mo perkataanmu berngin en ibege kami. Asa jadi mo mi nggeluh nami, asa tok mo kami bamu, asa lakuken kami mo bage si Maria dekket si Josep. Tuhan, asa rimang-rimangi kami ilakuken kami perkataanmu en. Asa boi enggo berubah pikiren nami arti Natal. Oda ne main pusing, oda ne main susah, tapi main senang, sukacita. Berubah kami, Tuhan, kerna ko enggo kipeluah dosa nami, roh mi pertibi en. Lias ate Tuhan Yesus, tah idike pe partua nami, kaka Anggi bak dengan sibeltek nami si memegeken siaran radio en marang pe Facebook kemuruhenna en. Tuhan, kami memohon belas kasihanmu. Asa ko mo menerangi mi pusuh peraten nami gennep. Terangi mo Tuhan perkataanmu en. Asa terang bai nami perkataanmu en. Asa jelas bai nami. Molo ko kiterangi. Asa boi bage Jusup dekket Maria kami, ilakuken kami perkataanmu en. Lias ate Tuhan Jesus, tah idike pe pamili nami, kaka Anggi partua nami merbekkas gennep be. Tong ngo kami mersodip Tuhan. Asa perjelas mo perkataanmu en. Asa jelas bai kalak idi kade arti Natal sesungguhna. Lias ate Tuhan, bagi ma tah lot idike partua nami mersakit Tuhan, ibas persakiten. Kami memohon Tuhan, asa ko mo memereken penghiburen, asa ko mo, molo izinken ko menjamah kalak idi, asa njuah kalak idi dekket asa icari ko, ko mo Allah idi, imo Tuhan Jesus. Lias ate Tuhan, tah lot ma partua nami ibagas perukuren gulut. Tuhan, ko ma mo tong menghibur kalak idi. Molo enggo lot perkataanmu ibegeken asa imo ienget kalak idi, asa terhibur ma kalak idi. Lias ate Tuhan, untuk perkataanmu berngin en si enggo ibege kami. Ipoji isembah kami ko, Debata Bapa nami, imo Tuhan Jesus, si enggo susur sorga nai, nalako kipeluah dosa nami. En mo sodip pengidoen nami dempak ko, ibagas gelarmu kami mersodip. Amin.